la'ala khuluqin azim. Nabi kita Muhammad itu bisi budi pekerti yang sangat agung, yang sangat luhur. Ulama kita membedakan antara khuluqin azim dengan khuluqin karim. Itu ada perbedaan. Kata ulama kita, khuluqin azim itu hanya bisa dimiliki oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lain pada Nabi kita, kada kawa dapat khuluqin azim. Kalau kelas-kelas wali, kelas-kelas kita, nah orang awam bakalakuan baik, maka itu sebutannya khuluqin karim. Jadi takabawah derajatnya pada azim. Kita beri contoh. Urang sarik lawan Nabi Muhammad. Urang mancaci maki lawan Nabi. Nabi kita tu kada pernah sarik. Asal menyangkut pribadi sidin. Dan sebelum orang itu minta maaf, jauh-jauh hari Nabi kita sudah memaafkannya. Kan kaya itu Nabi kita. Nabi tu kada pernah sarik bila menyangkut urusan pribadi. Ya'fu 'anidz dzambi idza kana fi haqqihi wa sababih. Itu Nabi kita. Sidin memaafkan apabila terkait pribadi sidin. Dijahati urang, disambati urang bungul tambuk, dicaci maki, Nabi santai aja, kada abut kada. Tapi bila baurusan dengan agama, jangan coba-coba. Sifatnya Rasulullah, "Wa idza duyyi'a haqqullahi lam yaqum ahadun li ghadabih." Bila ada orang wani macam-macam lawan agama Islam, belum ada orang sarik, Nabi Muhammad bedahulu sarik. Kita ambil salah satu di situ tadi, Nabi dijahati orang, dalam hatinya sedikit pun kadada dendam, dan Nabi langsung memaafkan. Nah, sekarang coba kita sandingkan ke diri kita. Kita bila dihualani urang, umba ya lawan handak manyanyangit. Urang manyambati kita, "Woi bungul," jar urang. "Siapa ikam?" jar. "Kada tahuan aku kah belum?" Sudah, kita sarik dah, mulai sarik. Ibarat pun urang itu minta maaf lawan kita, pasti dalam hati kita ni ada sangkal. Ada sangkal. Aku maafakan ai ikam, tapi tatap dalam hati itu ada rasa kada nyaman. Nah, inilah kita. Makanya kita ni kada kawa mencapai khuluqin azim. Nang kawa tu cuma Nabi Muhammad, berbeda dengan kita. Kita cuma sampai khuluqin karim. Nah, wajar Allah Ta'ala memuji kepada Nabi kita, dan ini pujian merupakan derajat yang sangat tinggi bagi Nabi kita Muhammad, karena akhlaknya Nabi, mulianya budi pekerti Nabi diakui oleh Tuhan, Tuhan sidin. Mun kita baik belum tentu diakui Tuhan lo, tapi Nabi kita pang pasti sudah diakui Allah Ta'ala. Salawat dan salam mudah-mudahan dilimpahkannya atas penghulu kami Nabi Muhammad yang mempunyai hati yang penyayang. Nabi Muhammad beisi hati nang penyayang. Juga atas keluarganya dan sahabatnya yang menunjuki kepada jalan yang lurus. Kemudian daripada itu, sabda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, menuntut ilmu wajib atas tiap-tiap orang Islam. Nuntut ilmu wajib atas tiap-tiap orang nang Islam, baik lalakian maupun bibinian. Bila sudah akil balig, orangnya beakal balig, maka memiliki kefarduan mangaji beberapa macam ilmu. Mangaji fikih, mangaji tauhid, mangaji tasawuf atau ilmu akhlak. Itu kefarduan kita, ma'asyiral muslimin. Sadari bujur-bujur. Agama kita agama apa? Islam. Sadar kada beagama Islam? Sadar. Orang Islam difardukan oleh Nabi menuntut ilmu. Tiga macam nang difardukan mangaji nih. Kada kawa kada. Syarat nang diwajibakan itu urangnya beakal. Mun gila pang, kada wajib. Aku gila guru ai, jadi aku kada wajib nuntut ilmu. Iya garang gila. Mun mangaku gila, mau lah gila. Nang kedua balig. Balig tu artinya sampai umur. Dalam fikih, balig itu dibahas satu umurnya 15 tahun. Lalaki kah, bibini kah, bila umur 15 tahun, maka itu namanya balig. Atau umurnya kada sampai 15, tapi sudah tamimpi lalu mengeluarkan air mani. Nah, mimpi basah. Nah, itu biar umurnya belum 15, maka orang itu hukumnya balig. Bibinian, amunnya umurnya belum 15, tapi haid, keluar darah. Haid, misalnya umur 9 tahun, bedarahan dah. Biar belum 15, maka hukumnya balig. Bila nang dua macam tadi kadada, itihi umurnya. Bila umurnya 15, lalaki kah bibini kah, berarti orang itu balig. Bila sudah balig, maka ada kefarduan bagi inya nang balig dan baakal baagama Islam ini tadi, manuntut ilmu nang tiga macam nih di antaranya, fikih, tauhid, tasawuf atau akhlak. Tu kada kawa kada lah, sadari masing-masing tu. Maka sebahagian daripada ilmu pengetahuan yang wajib dipelajari ialah ilmu akhlak, yaitu ilmu yang membicarakan tentang adab dan budi pekerti yang baik, sampai dapat dikerjakan dan menerangkan sifat-sifat kerusakan dan kecelaan, supaya dihindari dan ditinggalkan. Maka yang pertama dan utama sekali diterangkan dalam risalah ini ialah tentang taqwallah. Itu jar sidin nang pamulaan akan kuterangkan dalam kitab ini, bagaimana bertakwa kepada Allah. Setelah kita beriman dan mengakui ketuhanannya, wajiblah kita menyembah dan memperhambakan diri kepada-Nya, dikerjakan dengan beradab dan tata tertib yang sebaik-baiknya. Dan tiap-tiap kita tidak dapat berlepas dan berjauh diri dari masyarakat dan orang banyak. Dan dalam melaksanakan ibadah kepada Allah, menghendaki pula dengan orang banyak, seperti sembahyang berjamaah, pelaksanaan jenazah, membayar zakat, dan sebagainya. Ibadah itu ada nang sorangan, ada ibadah tu bakawan urang banyak. Yalah, ibadah tu ada nang sorangan, nang kaya kita manyunat, manahajud, sumbahyang duha, tu ngarannya manyorangan. Tapi ada ibadah itu nang parlu urang banyak. Ada ibadah tu parlu lawan urang banyak. Contohnya sumbahyang bajamaah. Maulah sumbahyang bajamaah sorangan. Aku jamaahnya malaikat guru ai, bahapal. Mana-mana ada malaikat jadi jamaah saurang. Sembahyang bajamaah tu pasti mahajatakan kepada orang lain. Kemudian pelaksanaan jenazah tu urang banyak jua. Kawa lah kita ni kira-kira mun mati sorangan? Mandi sorangan, muruk kain kapan sorangan, bebuat ka kubur sorangan, kawa lah? Nah, mun mandi sorangan tu kada mati ngarannya. Rahat dimandii bagarak kawan, suruh mandi sorang. Napa ka pangajian maka kaitu. Ini ibadah-ibadah nang mahajatkan orang banyak, bajamaahan tadi lo, ni masjid ni nah mewah sudah, masjid ni nyaman sudah, ba-AC, nyaman, imbah itu fasilitasnya langkap, tinggal memakmurkan masjid. Bajamaah ni memakmurkan masjid, salah satu memakmurkan masjid tu dengan cara bajamaah. Dan kita-kita ni biasanya bajamaah itu nang paling banyak, nang pahalanya sedikit. Tu banyak tu orangnya. Coba ja pian lihati lah. Sumbahyang bajamaah nang paling ganal pahalanya itu sumbahyang Jumat. Karena ini hukumnya fardu. Imbah itu nomor dua nang paling ganal bajamaah subuh. Tapi urangnya kada banyak. Subuh tu. Inggih, nang kabanyakan toh kada banyak urangnya. Imbah itu nomor tiga nang tabanyak pahalanya sembahyang Isya bajamaah. Nomor ampat sembahyang Asar bajamaah. Nomor lima sembahyang Duhur bajamaah. Paling paampihan, pandikitnya pahala bajamaah sembahyang Magrib. Tapi urangnya pambanyaknya. Bila Magrib tu, bila subuh dikit urangnya. Bila Magrib tu urangnya 20, Isya urangnya bisa 15 atau 10. Subuh bisa belima. Inya bekurang, bekurang, kurang, itu kebanyakan. Tapi untuk masjid-masjid tertentu ada nah artinya makin waktu afdal makin bebanyak. Nang kaya di Makkah, di Madinah, orang-orang nang di Kota Tarim, orang bujur-bujur maitihi pahala, mengganal. Da wadah kita kan lapah anuannya. Jadi ada orang betakun, "Guru," jar, "amun urang mati itu kalo bisa diadzankan urang leh?" jar. "Hiih," jar. "Amunnya urang mati itu kita ajankan ajan subuh, maulah bangun, Guru?" "Kalo ai ada keajaiban, Guru ai," jar. "Pas urang tu mati, ajanakan kaya ajan subuh, 'Salatu khairum minan naum.' Maulah bangun, Guru?" Jadi jawabannya napa? Jangankan nang mati, nang hidup ja kada bangun. Jangankan nang mati, nang hidup ja kada bangun. Malipung tu bunyi mik sampai ka rumah, "Salatu khairum minan naum," mana ada bangun. Jangan handak urang mati, artinya bangun sorang, nang hidup ja kada bangun-bangun. Nah, di sembahyang berjamaah, jadi makmurkan masjid bujur-bujur, salah satunya berjamaah, bekumpulan. Jenazah, kaya itu jua tadi ini mahajatkan orang banyak jenazah ni. Amun kawa lah sembahyang jenazah ni kada usah gin, artinya kita tu nang istilah apa yo, bau undangan tu kada usah. Coba kita belajar di kampung, di kampung tu saling memahami. Bila tadangar pengumuman urang mati, langsung datangi. Itu bagus banar kampung tu kaya itu. Nya ada pian nang kada mau datang. Jurang ikam umpat lah menyumbahyangkan si anu tu. Aku ja kadada urang munjuki amplop, jadi kada tulak. Hah, napa maka kaya itu? Padahal coba pian cek pahalanya urang nyembahyangkan jenazah tu kaya apa. Pahala menyembahyangkan jenazah dapat 1 kirot. 1 kirot itu pahalanya lebih ganal daripada Gunung Uhud. Kalau pian pernah ke Madinah, pian akan melihat Gunung Uhud itu terbentang, gunung berwarna agak kemerah-merahan, terbentang 6 sampai 7 kilometer. Timbang berapa beratnya Gunung Uhud, itu pahala nang pian dapat saat pian menyembahyangkan jenazah. Han, kada usah mahadangi amplop. Ngini, aku kadada diunjuki ja undangannya, jadi aku kada tulak. Han, jangan sampai kita nang kaya itu tuh. Kita bila mendangar orang Islam meninggal dunia, datangi. Apalagi di komplek-komplek kita kaya ini ha. Pengumuman di masjid atau di mana misalnya, si anu meninggal dunia, datangi. Pahalanya ganal. Apalagi sampai kawa maatarakan ka liang lahat, tambah lagi pahalanya. Makanya orang-orang di Mekah Madinah tu lah, setiap saat orang manggawi sembahyangan, sembahyang jenazah tu tiap salat lima waktu, jarang kada. Bila tuntung imam sembahyang bajamaah neh, sembahyang fardu lima waktu, ada bilalnya basuara, "Salatu alal amwati yarhamukumullah," jarnya. Sembahyang beberapa mayit. Ada kadang-kadang tiga mayitnya, ada nang lima mayitnya nang disumbahyangkan, ada nang seikung, macam-macam di Mekah, Madinah. Karena orang di sana itu menyumbahyangkan jenazah tempatnya spesial. Jadi orang bila mati di Makkah kah di mana, dibawa ke Masjidil Haram. Kada nyumbahyangkan di tempat lain. Bila di Madinah mati, dibawa ke Masjid Nabawi. Kaya itu. Untungnya pian lamunnya umpat tarus sumbahyang jenazah di sana, dobel pahalanya. Secara umum aja, sumbahyang jenazah itu dapat pahala yang 1 kirot tadi. Ganalnya nang kaya Gunung Uhud. Berapa kali lipat kalau pian menggawi sembahyang jenazah itu di Masjidil Haram? 100.000 kali lipat. Di Masjid Nabawi, 1.000 kali lipat. Ganal, makanya bila pian ditakdirkan ka Makkah, ka Madinah, tuntung salam, jangan kada umpat sembahyang jenazah. Umpati, sayangnya rugi tampulu di sana, rugi kada menggawi pian. Nah, mudahan ai ditakdirkan ka Makkah Madinah barataan. Nah, itu pang sebelum mati sawat hulu ka situ ya lo. Jadi tahu mana Makkah, mana Madinah, mana nang jadi kiblat kita, nang sumbahyang lima waktu nih mahadap ka situ, nang mana. Di sana kada lagi nah artinya mahadap Mahadap ka jihad langsung ka ainnya, ain Ka'bah, ain kiblat. Langsung bahadapan, oh ngini pang nang dihadapi rajin. Nah. Kemudian lagi membayarkan zakat. Membayarkan zakat itu pasti parlu urang. Kawalah pian sorangan bajakat tu. Aku ja jakat, lawan siapa maunjuk? Mun kada lawan urang. Pasti maunjuknya lawan urang. Kada mau pang bajakat tu sorangan. Aku kubagi ka binatang aja. Binatang lain mustahik jakat. Ngarannya mustahik jakat ni manusia, manusia. Nang paling banyak wadah kita ni nang berhak narima jakat tiga. Ni paling banyak lah. Nang lain tu ada pang, cuma nang paling banyak pakir, miskin, gharim, urang tahutang. Gharim tu urang tahutang. Paling banyak wadah kita. Kada lapah pian mencari, maantari, membagi jakat tu kada lapah. Jakat tu parhatiakan bujur-bujur lah, nang mana nang baduit, nang mana artinya nang sampai nisabnya, sampai haulnya, kaluarakan jakatnya. Jangan sampai dipala-palar duit tu. Dihitung bujur-bujur. Ada yang nisab 86 gram amas lah, ada yang nisab kaitu. Nya nisabnya macam-macam perbedaan pendapat. Mun 86 tu anggap aja amas harga sejuta, 86 juta. Setahun bisi duit nang kaitu kaluarkan 2,5%. Ha, bejakat. Dintu urang hidup tu beberkat, jadinya bejakat. Ini napa handak beberkat? Harta diaakalani. Isuk manjakat nih, hari ini lanjakannya duitnya. Jadi isuk kada kana jar. Tuhan tahu ai dalam hati nama akal. Ada kalau diakalani pian jakat tu. Esok duitnya nah pas 86 juta, esok kana haulnya pas 86 juta, tukarkannya ka PCX. PCX ABS 37 juta 700. Nah, jadi baya sampai isuk harau. Napa jurang, menjakatlah jurang. Kada ja, anu kada sampai ja. Padahal jakanya isuk sikit lagi sampai. Cuma diakalaninya supaya kada kana tukarkannya ka sepeda motor. Imbah nang hahalat sabubulan jualnya sepeda motor pulang han. Ada bungol lah. Maakalani nang kaitu. Tapi Tuhan tahu ja, Tuhan tu kada kawa diakalani. Pada zahirnya kisahnya inya maakal, pada hakikatnya inya maakalani dirinya saurang jua. Inya jua nang bangkrutnya, inya jua nang lapahnya. Bejakat pian. Pian pang guru bejakat lah, bejakat ulun. Ulun Ramadan haulnya. Bila 1 Ramadan ulun menjakat. Bila 1 Ramadan sudah duit tu ulun pisah, nang ini diniati ni untuk zakat. Diniati bila 1 Ramadan, itu. Bahari ulun tuhuk ai narima jakat jua. Mbah sambil narima jakat tu ulun badoa, "Ya Allah, ulun kada handak saumuran narima jakat. Ulun handak bajakat ya Allah ai." Nah, kaitu, jangan badoa baumuran, aku hakun ai tukang tarima. Aduh. Itu pian kada sugih-sugih mun tukang tarima tarus. Nah, bila orang mambari jakat, doakan nang mambari, imbah itu pian badoa jua, "Ya Allah, mudahan ulun pun kawa kaya sidin handak manjakat jua." Kaitu. 1 Ramadan ulun kaluarakan, nah, nisabnya sampai, haulnya sampai, kalau ulun hitung, ya alhamdulillah kada banyak pang jakatnya, 10 juta. Nah, itu ulun kaluarkan, ulun bagi, habis ai di Kalua. Kada sampai ka Banjar. Maapa jua nyampaiakan ka Banjar, banyak ha di Banjar ni nang bos-bos, nang sugih-sugih. Urang bajakat di Kalua, nang berhak narima urang Kalua jua, nah iyanya. Kada mau pang bajakat di Kalua, nang di Banjar manarima, kada mau, kajauhan. Ya, kecuali ada apa namanya, dalam tanda kutip, yang urang ni berhak banar dari keluarga kita, tapi diam di Banjar, nah itu bisa ditinggali. Nah, munnya nang biasa-biasa, habisakan di wadah saurang. Nah, ini ibadah yang mahajatkan kepada orang lain. Dalam kita bergaul dan berkumpul, dalam kita bergaul dan berkumpul itu wajiblah kita menuruti peraturan dan tata tertib yang baik yang akan disebutkan setengahnya dalam risalah ini, seperti berhubungan baik terhadap jiran. Nah, kena dijelasakan sidin sini, kaya apa adab lawan tatangga. Jelasakan sidin. Kita ni hidup batatanggaan pasti, kecuali pian hidup di Hapau. Tahulah hapau? Hapau tu hutan. Hapau wadah kami nyambat. Hidup di hapau sorangan, warik kawan. Bila ka sungai buhaya kawan. Nah, itu tuh kadada nang adab yang terlalu banar diperhatikan. Kalau kita ini berdampingan lawan manusia, apalagi di komplek nang kaya kaini nah, rumah bapaparakan, badimpit-dimpitan. Itu adab penting diperhatikan supaya kita selamat dunia, selamat akhirat. Nah, kaina dibahas oleh sidin di sini, bagaimana adab terhadap jiran lawan tetangga. Kemudian adab terhadap keluarga, kaya apa kaina kita lawan ading, lawan anak kamanakan, lawan mamarinaan, lawan sapupuan, dibahas oleh sidin di sini. Kemudian adab bergaul kepada sesama. Nah, artinya hubungan keluarga kadada, bajiran kadada, tapi pergaulan kita lawan inya ada kena diatur. Kemudian bakti kepada ibu bapa diatur jua kena di sini penjelasannya, dijelaskan sidin, dan lainnya. Maka siapa-siapa ingin mendapat keselamatan dan keberuntungan dalam dunia dan di akhirat, kerjakanlah takwa kepada Allah dengan sempurna. Tunaikanlah hak-hak manusia, berbaktilah kepada ibu bapa, baikilah jiran dan karabat. Nah, bila handak salamat, jar sidin, jalan pertama takwa. Imbah itu tunaikan hak-hak manusia. Kada kawa pang kita ni hablum minallah haja, kada kawa. Hablum minannasnya pun wajib ada. Junggang-jungging, junggang-jungging kita sumbahyang, tapi lawan tetangga tapahual tarus. Orang ni masalah sumbahyang rajin, manyunat samalaman tu 100 rakaat sidin, tapi lawan tetangga tumat bakalahi. Tidak baasah parang panjang manatingi tetangga. Han, tetangga kok gitu sih? Kita nih hidup bajiran kada kawa nang kaya itu. Ada hak-hak manusia nang harus kita tunaikan. Maka kita belajar adab, belajar akhlak ini supaya kita lawan manusia ni kawa bujur-bujur baadab sehingga jadi wasilah kita salamat. Amun lawan manusia kita kada baadab, ngalih banar nih. Ini nyaman dihapau tu pang diam. Kan? Nyorangan dihapau nyaman bauzlah jauh pada manusia. Amunnya kita badiam di banua ni kada kawa, ada hak-hak manusia nang wajib kita tunaikan. Kita belajar jangan sampai talalu bore lawan urang. Ini banyak orang wahini nang kepo, bore, banyak banar. Manusia-manusia wahini kepo bangat wan tetangga. Hingga handak tahu urusan tetangga, napa gerang? Rumah tangga saurang balain wan rumah tangga urang. Privasi dalam rumah urang jangan diurusi ulih saurang. Nang ini talalu kepo mencari-cari habar. Aku ni ja dadangaran pang talinga ja. Anu, urang sabuah ni hanyar am kawin. Ujar nih. Anum bininya jar. Hanyar am aku dangar ja. Nah, itu tu kadada hak pian maurusi itu. Mau inya babini, mau inya balaki, mau inya bakalahi dalam rumah, itu urusan dalam rumah urang. Boleh pian umpat campur istilahnya kalau inya maminta nasihat. Datang ka rumah kita ka subalah. Oh, abahnya si anu, kawalah aku minta pandangan ikam. Eh, minta pandangan napa? Aku ni kada ahlinya jua. Aku ni nah di rumah or bakalahi lawan laki. Kaya apa gerang caranya supaya rukun, damai di rumah tu? Kawalah aku minta pandangan. Kulihat anu pian di rumah nyaman banar. Lawan bini kada suah tadangar bakalahi. Kami bilang hari-hari cangkir bapacahan di rumah. Minta nasihat. Nah, itu boleh kita umpat karena dipintai nasihat. Amunnya kada, berenai ja. Berenai. Ini kada talalu kepo. Ngapa-ngapakah? Ada nang maintip-intip di kaca. Noh. Ah, lain pulang ja biniannya nang dibawa ka rumah. Sako leh. Sako leh jar. Han, lalu ai macam-macam. Nah, lalu nang bisik-bisik tetangga. Kini mulai bisik-bisik tetangga ja Elvi Sukaesih. Jangan, jangan kita kaya itu. Jaga adab, jaga adab lawan jiran, jaga adab. Ada hak-hak manusia nang wajib kita tunaikan. Bakti lawan ibu bapa, lawan mama abah. Bakti, apa, baik hubungan dengan jiran dan kerabat. Itu kena dibahas panjang lebar oleh beliau. Ini masih mukaddimah. Maka sebagai penutup dari mukaddimah ini, saya harapkan kepada para guru-guru agama di kampung supaya risalah ini dapat dipergunakan dan dibacakan kepada pelajar-pelajar muda dan tiap-tiap orang mubtadi. Mubtadi itu nah hanyar belajar. Semoga bermanfaatlah bagi kita bersama. Amin, jar sidin. Nah, sidin baharap menulis ini supaya risalah ini manfaat, manfaat untuk orang banyak sebagai pedoman hidup. Nah, masuk kepada pembahasan pertama. Satu pembahasan yang pertama dibahas beliau di sini, taqwallah. Hiya imtithalu awamirillahi azza wa jalla wajtinabu nawahihi sirran wa alaniyatan. Arti takwa ialah menjunjung segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya, lahir dan batin. Perintah Allah itu dua bahagi. Satu, perintah lahir, perintah lahiriah, yaitu tiap-tiap perintah yang dikerjakan dengan anggota lahir, meskipun diisi pula dengan batin, seperti sembahyang. Sembahyang tu gawian lahiriah, gawian badan. Kada kawa pang orang sumbahyang main hati wara, kada kawa. Walaupun dari segi gerakannya mahajatkan kepada ibadah hati. Artinya kan awak kita nih dulu nang bagarak-garak. Nah, ini ibadah badan, ibadah lahir ngarannya. Kada kawa sumbahyang badiri, sumbahyang bapiruhut, bapingkut, bapingkut di tawing. Badiri misalnya kawa, tapi harus bapingkut, bapingkut, kena dulu baduduk. Mun kada kawa, duduk. Kada kawa jua, bahiring. Kada kawa jua, batilantang. Kada kawa jua, pakai isyarat mata. Mun sudah itu kada kawa lagi, disumbahyangkan urang tu. Habis dah jatahnya tu. Dikubui oleh kaum tu pang lagi. Urang pamandian urang mati ini biasanya panjang umur. Inggih bujur. Salah satu padilat urang mamandi urang mati itu jar urang tuha bahari panjang umur. Mun tukang mandi handap umur, siapa mandii? Sebelum ada generasi penerus, Allah Ta'ala adil haja, panjang umur tukang mandi ini. Inggih. Inggih. Nah, ganal pahalanya mandi urang mati ini, ganal banar. Nah, cuma kan kita basasangu ai, basangu persiapan mandi urang mati ini. Kada nang gagampangan, apalagi sawat surangan mandii nang kaya di rumah sakit tuh. Bah, macam-macam nang ditamui. Ada nang urang mati nang taburahai itu nang kaya apa? Nang utak taburahai, ngeri banar. Mun mental kada kuat, ha? Habis am. Atau tatambung nang mati jadi hantu jar urang kampung. Nah, itu harus siap mental tuh. Jadi pian misalnya tatamu urang mati nih, giginya bapanjang. Tak bapanjang. Urangnya mati tapi gigi tumbuh bapanjang. Nah, itu pamandian harus siap-siap. Supaya seorang mandii jangan diukangnya, muntungnya sumpali baluk. Jadi bila inya maukang, taukang baluk ai lagi. Tapi bahari nah banyak kaya itu bahari. Wahini kada tapi ada lagi nah kaya itu. Nggih, bahari itu bila pina ada kajian-kajian nah pina aneh-aneh, mati lu mudil kaya napa kah. Nah, bibinian bisa jua nah parahatan mati tu bangun kaya itu. Napa kah amalan sampai nang artinya bisa nang bergerak-gerak kaya itu. Ada jua kisah bahari itu urang mati, tangan ni mangawai. Nah, sidin di tangan buhunjur kaya ini. Bila tukang mandi maraki, nyut ja tangan nih. Bejauh tukang anu urang mamandii ini. Bila diparaki pulang, nyut ja. Begerak kaya itu, kada ada nang waninya baparak. Tangan sidin ja begerak. Datang mualim. Mualim ni orang Halabiu. Jadi kan anu sidin ni mencek, aku kada percaya dulu jar sidin. Ada orang mati nang kaya itu. Sakali sidin masuki begamat sidin bejajak. Jar urang tangan sebelah kiwa anu bisa begerak, Mualim ai. Paraki sidin ai begamat. Ya tak sidin begamat. Tok jajak sidin. Eh, sakalinya papan tajunggat. Tangan mayat ni baandak di papan, papan paring. Jadi bila paring tu tajajak, nyut ja taangkat. Ada leh guru ja kejadiannya, ada kejadian kisah. Ulun ingat di pondok dikisahkan mualim itu. Kejadian kisah. Sakalinya nang papannya taangkat, cucuk ai begerak-gerak tangan. Nah, makanya pian mun melihat orang mati itu pina begerak, dicek dulu sekitarnya, kalau ku pina di mana tangan sidin bepiruhut. Malah lain lah. Itu kisah aja pang. Tapi kisah patut diambil pelajaran. Artinya napa? Mun handak menghadapi orang mati perlu persiapan. Jangan nah artinya kadada persiapan, busiah am. Tatamu nang pina manguliat tadi, harau bukah pamandian. Atau pamandian catoknya pakai calong. Be handak mangubai, takup pamandian catoknya badahulu. Nah, itu kan bersiap-siap dulu, itu tuh hikmahnya, pelajarannya dari kisah itu tadi. Calong, tahu lah pian calong? Gayung. Calong tuh bahasa kami di Kalua calong, bahasa buhan pian gayung. Gayung. Nah, cicibuk. Nah, itu calong bahasa kami di Kalua. Sembahyang, nah ini pakai anggota lahiriah. Puasa kaitu jua. Zakat dan lainnya. Apalagi haji. Nah, haji itu kan urangnya wajib hadir. Di mana tempat nang inya wajib hadir? Di antaranya Arafah. Karena yang disebut haji itu al-hajju Arafah. Ngarannya haji itu ya wukuf di padang Arafah. Kalau nang lain itu kan termasuk wajib haji di antaranya. Nang artinya ada sapalih kawa diwakilkan. Kalau wukuf kada kawa diwakil-wakilkan. Garing urangnya dibawa baambulan masuk ke Arafah. Ada nang behelikopter dibawa. Nang penting tabuat dalam lokasi Arafah, haji am sudah. Ada nang 10 menit ja tabuat pian. Napa mepet kaya tahun tadi tuh. Kaya tahun tadi jam 1 malam masih di Jakarta, malam Jumat. Urang wukuf Jumat di sana. Malam Jumat jam 1 masih di Arafah. Eh, masih di Arafah, masih di Jakarta. Tulak turun di Riyadh. Sampai di Riyadh jam 11-an ari. Naik pesawat jam 12-an sampai ke Jeddah. Mbah di Jeddah bamobil nuju ka Makkah. Masuk ka Arafah kada kawa. Tasreh dada. Kada kawa masuk. Ada akal. Telepon supir ambulan. Ambili nah aku. Hiih, jar supir ambulan. Barabah ai dalam ambulan paragahan garing. Hanyar kawa masuk ka Arafah. Baya sampai ka Arafah 10 menit sampat wukuf, ajan magrib urang. Ka Muzdalifah leh, haji ya sudah. 10 menit sawat. Tahun tadi kan anu liwar, artinya ketat banar. Nah, itu ibadah lahiriah namanya. Dikatakan ibadah lahir atau zahir. Nah, sama aja tak. Banyak aja kias aja nang lain-lainnya. Yang kedua, perintah batin, yaitu tiap-tiap perintah yang dikerjakan oleh hati dan dapat tampak pada anggota zahir, seperti sabar. Nah, sabar ni amalan batin, tapi kawa ditampaikan di zahir. Arti sabar tu napa ya? Manahan diri daripada gelisah dan keluh kesah ketika menghadapi musibah dan kesulitan. Itu ngarannya sabar. Kada nah artinya sabar tu gerunum-gerunum, bemamai itu kada sabar. Bungul bangat ja si anu ngintu, ah, pida motorku tadi digipak, bungul bangat, aku sabar ai sudah ja. Tapi gagarunum, kada sabar ngintu. Ngarannya sabar tu baranai muntung ni, meratapi jah, merenungkan sesuatu yang terjadi kepada badan. Kaya itu. Sabar dipagati pagati urang, tunangan. Kada lagi nang bapacaran, batunangan. Nah, bapacaran tu kadada pang lah dalam Islam, cuma kita banar ai maulah-ulah. Urang bapacaran tu bulih lah guru ditikung? Bulih. Bulih kada? Pacaran urang diambil bulih kada? Bulih mun wani. Cuma biasanya pang ayangnya nih bila wani taambil, cuba haja urang. Langkahi dulu mayatku jar urang. Nang kada bulih ditikung itu urang sudah batunangan, dikhitbah, dilamar. Nah, itu kada kawa lagi ditikung. Bila urang sudah badatang, itu ngarannya pacang jadi ampun urang sudah. Amun nang bapacaran tu, siapa cepat dia dapat. Tapi risikonya barat pang, barat nang itu. Kada gagampangan. Dipagati urang, sabar ai. Urang mamagati, saurang ni kada papa pang, gawian kada tapi ada. Datang pakaian biasa bangat datang ka wadah calon camar nih, calon mertua. Caman ni datang, calon menantu datang. Waktu ditakoni camar, "Ikam bagawi napa?" jar urang. Ulun ni jar, munnya ada gawian, alhamdulillah, mun kadada bagawi, basabar. Kaya itu jawab ulun calon mintuha. Bunyi manasaup jua nih. Bah, sadangkan mintuha ni urangnya mata duitan. Ayo haja sidin, ikam kami pintai 50 juta. Alhamdulillah kawa aja janya manjujur 50 tu, pahumaan banyak aja. Jujur sudah, artinya diunjuk, bajadian sudah. Tahu-tahu saminggu kamudian ada urang singgah di halaman pakai mobil Vellfire. Sampai Vellfire ni di halaman, lalu ai naik ka rumah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ini iya kah rumah Imai?" jar. Biniannya ngarannya Imai. Tasarah aja, Maisarah kah, Maimunah kah? Sarah ai. Handak mailan maulah kah, atau apa? Mailan maulah tu artinya bila tailan maulah. Masuk ai. "Iya ai," jar umanya, "rumah Imai. Ikam siapa toh?" "Ulun kawannya Imai waktu SMA bahari." "Di mana wayahini badiam?" "Ulun badiam di Sulawesi." "Jauhnya, maapa?" "Abah manambang amas di sana." Tadangar manambang amas, nah mata duitan ngini. Langsung kalapak-kalapak. "Han yang, han yang. Kau ni sumalam kasungsungan pang nyuruh si lalaki nang kada jelas ngitu badatang." "Ya am tu," jar. "Yo pang bapamu, dimapa akal ni supaya kita ni bisi minantu urang sugih jua?" "Kada kawa," jar nyam bapa. Nyam bapa ni sadikit tatarang tangguk lah masalah agama. "Kada kawa, urang sudah badatang, maapa lagi handak dipagat-pagati? Kita ulah skenario supaya artinya kita gagalkan lawan nang batapihan nang kada jelas tadi." Akhirnya dengan segala macam cara digagalkan pertunangan itu. Baistilah manelpon, artinya mambulikakan duit, mambulikakan macam-macam ai. Sadih ai nang batapihan tadi, kada kawa ai. Jadi jar nyang kuitan, "Kada juduhmu tuh ai, sabar. Sabar ai, kada kawa ai, sabar, sabar. Musuh pakai Vellfire. Saurang badatang pakai kijang budrik, kaya apa? Kijang kapsul." Kada kawa ai. Ayo haja nya bapa, sabar ai. Mudahan tuh ai barakat ikam sabar dibalas Tuhan kena nang lebih baik. Karena jar dalam mahfudzat bahari itu, "As-sabru kas-sibri murrun fi madzaqatihi, lakin awaqibahu ahla minal asali." Sabar itu nang kaya jadam, kaya panawar sampai. Pahit pada rasa, tapi manis pada akibatnya. Maubati, baubat tu biasanya memang pahit, tapi akibatnya manis. Itu sabar. Memang sakit hati manyandang, kada berkeluh kesah, pokoknya serahkan kepada Allah. Sabar. Singkat cerita kawin, nang pakai Vellfire tadi. Bakawinan lawan Imai tadi. Saruan ai. Nang dipagati tadi saruan. Kaya apa tuh pian hancurnya hati melihat seorang yang kita cintai dan ingin bersanding kepada kita ternyata duduk bersanding dengan lelaki yang lain. Betapa sakitnya hati. Kada nang gagampangan tuh. Ada nang lagunya di lagu si Arif tuh, kaya apa lagu Arif nang Satu Rasa tuh lah. Ya, kaya apa tuh nang, kada ingat lagi nadanya nang apa nada. Kaya apa lagunya diingat lagi tuh. Satu rasanya. Lain ngintu. Ada. Ayo ha, kada usah gin maingatakan tuh, habis waktu. Akhirnya kawin Imai tadi lawan nang pakai Vellfire tadi lah. Wah, kada kisah ai calon anu nang mintuha ni kujihing, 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 kujihing di palaminan. Napa minantu tambang amas tadi. Sakalinya 3 bulan kemudian, setelah perkawinan itu terjadi, tadangar habar Imai bulik ka kampung. Bingung umanya, "Kanapa Mai kau maka bulik ka kampung?" Napanya ja Imai dijalak lagi badiam di sana. Mun habis rumah disita urang, mobil diambil debt collector. Habis ambili urang barataan, jah, jar umanya, bapakisah. Bapakisah kau, maka sumalam jar manambang amas. Bujur Ma ai, manjujur ulun 200 juta bahutang di bank. Vellfire itu mangaridit Ma ai. Imbah itu sarabanya ditambang bamasalah, pas habis barataan. Gigilaan ulun badiam di sana, baik bulik ka kampung. Bahujung ulun jadi nangapa kena di sana, baik bulik ha ka kampung. Akhirnya Imai bulik sendirian, tanpa ditemani oleh nang Vellfire itu tadi. Kada lawas, sebulan kemudian tadangar habar urang bakawinan di kampung subalah. Sakalinya sampai undangan, nang bahari dipagati, inya kawin. Mencari tahu ai, kepo banget nih. Umanya si Imai ini kepo. Siapa gerang jar handak lawan nang batapihan nginto? Aja. Sakali dicek, harau, diraih. Nang batapihan tadi diraih, ngerti lah diraih? Diraih itu diambil urang minantu. Urang nang maambil, siapa nang maambil? Bos amas nang paling ganal satu provinsi. Wah, kada gagampangan, sidin bisi toko aja di mana-mana, tiap kabupaten ada bisi toko. Ini nang maambil minantu, kami jar urang kada mamandang ikam, ikam kada perlu begawi, toko kami sing banyakan tu gin kada talah. Kami duit bakulat buah ranjang. Ikam kada perlu begawi. Jadi pang Ma, tugas ulun napa? Ikam maimami anakku, maimami kami di rumah. Iya ai dah. Itu aja, ikam pokoknya gawian maulah anak aja di rumah lagi. Han. Ayo. Akhirnya barakat sabar takawin lawan anak bos amas. Ini bujuran bos amas ngini. Kada nang bebangkrutan lagi, tiap kabupaten tokonya ada. Han, barakat sabar. Akhirnya dapat nang kaya itu. Di mana kisahnya nih? Indosiar. Judulnya Berkat Sabar. Ibu-ibu banyak nanti. Indosiar. Kada gagampangan Indosiar. Ya itu tak. Indosiar, Indosiar. Ada tarus kisahnya Indosiar tuh. Allah. Nah, itu ngarannya berkat sabar. Ambil aja hikmahnya ngitu, walaupun maambil di Indosiar tapi ada aja pelajarannya. Nah, dinto. Sedikit lagi. Kita jam 10 ampihan nah, 10 menit lagi. Jadi kita imbah Isya mulai baca Burdah, kena tah 9 lewat tuntung, jam 10 ampihan dah. Bubar. Nah, jadi jam 10 WITA ampihan dah. Jadi nah handak begawi sekolahan sawat aja isuk, kada nang balandung-landung kaya itu nah. 10 menit ge ampihan. Kemudian syukur. Syukur ni ibadah hati. Berterima kasih lawan Tuhan atas segala macam nikmat nang diberikan. Nah, itu syukur. Menggunakan nikmat tidak kepada maksiat, itu syukur ngarannya. Dibari Tuhan duit, dibawa berbagi. Bebagi lawan siapa? Fakir miskin, anak yatim, tuh orang-orang nang kelaparan di pinggir jalan. Mereka-mereka nang memerlukan apa, duit, mereka kada minta, coba tukari. Inya bajualan gulali di pinggir jalan, batangah malaman masih ada, borong pang gulalinya. Inya bajualan balon, borong pang balonnya. Tukari ampun inya, inya kada minta, inya bajualan. Belajarlah membeli walaupun tidak perlu. Tuh kita kada perlu balon tuh, tapi kita tukari, bagi wan kakanakan. Nah, subuh isuk tatamu kanakan tulak sakulah, barii balon. Kita kada perlu kada, tapi kita maras malihat inya pinggir jalan. Nah, berbagi ka situ tuh syukur ngarannya. Jangan bebagi, bebagi jua aja, tapi wan jablay. Lain. Lawan jablay itu lain, lain berbaginya ngintu. Bapadah lawan bini handak mangopi jar. Aku anu handak mangopi lo, umanya mata pina mangantuk, sakalinya nah asuhnya. Nah, mangopi lawan asuhnya. Alih ngintu. Habis am. Lawan Imai pulang lah. Aur Imai tarus. Habis bahujung sarik Imai wan ulun nih. Guru nih jar aur nang aur aku haja disambat ja Imai. Sadakan anu Imai. Nah, kemudian qanaah. Qanaah itu merasa cukup apa nang ada, menyenangi rezeki apa nang ada tuh qanaah namanya. Merasa cukup apa nang ada. Nang ada dirasa cukup, nang kadada kada dicarii. Itu qanaah ngarannya. Kada usah pian maningadah urang. Hidup itu nah ianya fungsi, bukan gengsi. Mun urang baisi sapida motor PCX ABS, saurang baisi Sogon. Pandang pang fungsinya, nang ba-PCX sampai haja ka majelis neh. Saurang ba-Sogon pang, sampai jua, cuma lambat. Kada kawa pang Sogon manyasah PCX, kada kawa. Sogon tu bahari, Sogun dilawan. Tu bahari. Wahini PCX kada kawa dilawan-lawan, gancang inya. Nah, maklum Sogon ni masin tuha. Nya masin tuha ni talapah saikit pada nang anum. Apalagi sawat mati tangah jalan, lapah mahidupi. Nang tuha lapah banar mahidupi bila mati tangah jalan. Wah, makanya lagi anum ni am nah nyaman. Bila masin anum tu nyaman. Bebaya aja taparak, hidup sudah. Itu nyaman lagi anum ni. Munnya tuha kan talapah saikit kaya itu nah. Buh, jar sidin ni ikam mentang-mentang anum, merasa haja tu kena tuha. Jadinya bilanya tarasai sudah tuha, kawa manimbang-nimbang, oh, dasar lain pada anum bahari. Nah, ada jua pang urang tu nang tatap gagah, mulai pusat ka atas memang tuha, tapi pusat ka bawah tatap anum. Ada nang kaya itu. Nah, tu. Kaum pulang nang jadi sasaran kaya apa? Ii. Ya, itu tak. Nah, ini qanaah namanya. Qanaah ini merasa cukup apa nang ada. Dan lain-lainnya itu dinamakan jar sidin ibadah batin. Ibadah batin itu. Jadi banyak ibadah-ibadah itu, ada yang zahir tadi, ada nang batin. Nang zahir tu paham ja pian, nang kaya sembahyang, puasa, bajakat, haji, sedekah, senyum. Tu ibadah zahir. Ibadah batin nang dalam hati, sabar, syukur, tawakal, ridho. Apalagi qanaah, zuhud. Nah, itu tu anu dalam hati barataan. Nah, makanya rancak ulun manyampaiakan salah satu untuk malatih hati itu maunjun. Urang maunjun. Jadi ibu-ibu nang mana lakinya profesinya paunjunan, dukunglah. Tapi pasan ulun sebuting, nang jadi paunjunan, amun handak jadi paunjunan itu nang lakas makrifat lawan Tuhan, paunjunannya ingat lawan Tuhan. Ni kaya apa handak makrifat, sumbahyang ja kada. Mulai subuh tulak maunjun, sampai kamarian sumbahyang kada. Ada nang kada puasa Ramadan, jabul di sisian. Aku maunjun manya ai ja, mahahadang babuka puasa, di rumah aku lapah, tapi urangnya jabul di pahumaan. Kaya apa handak makrifat nintu. Nah, coba lihati urang maunjun tu, syariat lawan hakikat dilajari di situ. Pian bila handak dapat pupuyu, maka basadia tantarannya. Nilonnya nilon pupuyu, kawatnya kawat pupuyu, umpannya nang dikatujui pupuyu. Malabuhnya pun harus padang pupuyu. Urang Paunjunan tu tahu, nah, di luang pupuyu sini. Nang ini sapat banyak. Nah, di sini kalacingan banyak. Nah, itu urang-urang Paunjunan tu hapal andakannya. Imbah itu syariat sudah ada, maka tatkala maunjun dilajari. Nah, pas malabuh, bismillah, tawakkaltu alallah, bila tuk alaina, bila matuk langsung kana. Berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah, pas malabuh ngini nah batawakal. Tahu lagi tak, pastilah kana. Kada. Tawakalan aja. Syariat sudah dijalankan, apakah hasil pasti memuaskan? Belum tentu. Timbai, tak, timbai. Nah, mahadang, inya manjarujut. Sabar, saparapat jam dah ada jarujutnya. Sabar, lihati umpannya habis, andaki pulang umpannya. Tak, hadangi. Sabar nih mendidik sabar. Mulai ada jarujutnya, nyut, nyut, ditanggungnya. Itu dalam hati sudah mulai syukur. Alhamdulillah, kada, usaha tidak menyalahi hasil. Kada sia-sia nih. Tak, sisit, lapas sakalinya. Pas lapas tu, ridho kada? Ridho kada dengan keputusan Tuhan? Ih, syariat sudah jalan, betawakal sudah, sabar sudah. Pas disisit, lapas. Lain rajaki saurang. Kawa kada manyabari hati kita nih? Menerima, ridho kada? Umpani pulang, batawakal pulang. Nah, gitu dididik. Rahatan maunjun tu dididik. Imbah itu pulang habis waktu. Habis waktu nih, handak bulik maunjun, kadada lalu ulihan. Kawa kada bulik ka rumah tu jujur lawan bini? Jujur wan bini, saharian umanya ai dada baulihan. Pina kana sial banar hari ini. Amunnya urang kada jujur, lalu ai manukar di pasar. Nah, berapa kilo ulihan hari ini? Sakilo umanya, alhamdulillah. Diitihi mining pupuyunya, kadada bakas kana kawat. Nah, malah diitihi pina takuyak di sindingnya situ, bakas kana ringgi. Itu ngarannya bulik badusta wan bini. Nah, coba belajar jujur kaya itu. Nah, jadi sebenarnya salah satu gawian nang orang-orang, guru-guru kita bahkan katuju banar maunjun tu kanapa? Mereka ni mendidik hati supaya sabar, supaya syukur, tawakal, ridho, menyeimbangkan syariat dengan hakikat. Itu dalam maunjun. Nah, jadi kesimpulannya pelajaran kita malam hari ini, pertama, sidin membahaskan masalah takwa. Takwa yang mencakup di sini mengandung ibadah zahir, ibadah batin. Nah, kena selanjutnya kita bahas lagi pada bulan yang akan datang, insya Allah. Ulun baharap mudahan pian kawa manukar kitabnya. Nah, kalaunya pian bakitab tu nyaman manjagai, ada nang penting nyaman dicatat. Karena kita ni hidup nyaman tu jadi muta'allim. Muta'allim tu bapulpen, bakitab. Kalau nang kada bakitab tu mustami', pendengar, penyimak. Amun kawa kita tingkatkan jadi muta'allim. Kitabnya Malayu haja, nyaman haja dibaca. Nah, bilanya ada nang kada paham, dibarisi, kaya itu. Nah, dicatat ilmu-ilmu yang penting-penting, kaya itu. Gin situ gin dulu lah, ulun minta ridho, minta halal, minta maaf apabila ada kesalahan, ada kekhilafan di dalam penyampaian. Mudah-mudahan barataan nang hadir panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, kada lapah mancarinya, kabul barataan hajat, nang mana tahutang mudahan lakas lunas, nang mana balum kawin lakas kawin, nang mana balum baanak lakas bisi anak, nang sudah bisi anak anaknya paasian, salihin, salihat, kita barataan hidup baberkat, selamat, bahagia dunia sampai akhirat, hidup beriman, meninggal membawa iman, masuk surga bighairi hisab, berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majlis al mubarak, ya arhamar rahimin. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.